Ja volim Bosnu i Hercegovinu zbog dobrih ljudi koji u njoj žive. Jer u Bosni i Hercegovini dalje postoje ljudi koji su uprkos svim problemima i nedaćama, uprkos svim ekonomskim, političkim previranjima i pritiscima, uspjeli ostati dobri ljudi. Jer upravo u Bosni i Hercegovini i dalje postoje komšije kojima možete pozvoniti u bilo koje doba dana ili noćna vrata i zatražiti šolju mlijeka ili šećera koje ste prethodni dan zaboravili kupiti. U Bosni i Hercegovini dalje postoje komšije koje će vas na vrijeme alarmirati da dolazi pauk da vam digne auto iako ste, budimo iskreni, nepropisno parkirali. Jer u Bosni i Hercegovini dalje postoje vozači koji poštuju pravo prvenstva kada pješak prelazi na pješačkom, naravno, prelazu. Jer u Bosni i Hercegovini dalje postoje džentlmeni koji će vam pomoći da ponesete kolice sa bebom uz stepenice. U Bosni i Hercegovini i dalje postoje prodavači i prodavačice koji uprkos činjenici da nisu primili platu prethodna 3 mjeseca vas svakodnevno dočekaju sa osmijehom i pozdravom i još vam pomognu da upakujete namirnice koje ste kupili. Jer u Bosni i Hercegovini i dalje postoje ljudi koji zajedno slave sve vjerske praznike. U Bosni i Hercegovini i dalje postoje ljudi koji ne sude ni vama ni vašem djetetu samo zbog imena koje nosi. Zbog toga ja volim Bosnu i Hercegovinu.